Nah, ketahuan. Adek Yayan udah puasa ya. Buka-buka lemari. Ketahuan lagi periksa apa tuh Adek Yaya. Aduh, ketahuan sama Abah. Adek Yaya ngapain? Lagi razia apa tuh? Nggak puasa, Adek Yaya nggak puasa, pura-pura nggak dengar dia. Aduh. Nah, Adek Yaya nggak puasa. Nah, ketahuan. Adek Yaya nggak puasa. Ngapain, Dek? Ngapain, Dek? Adek Yaya nggak puasa, Dek. Ih, orang puasa dia nggak puasa, Adek Yaya. Ya, ketahuan direkam. Ya, ketahuan. Ngambil apa dia tuh? Lihat. Ketahuan ndak puasa. Ada Yaya ketahuan ndak puasa. Nak. Ndak puasa. Ndak puasa kan, Nak? Di filmin. Marah dia. Ketahuan ada ya ndak puasa. Periksa kulkas semua, Nggak ada. Dia ngambil jeruk. Kayak ibu-ibu aja pizza Iya. kulkas semua. Ibu-ibu, dia ngambil jeruk, Ini buat buka puasa, Dek. Ini manis, ini juga. Nggak boleh. Kasihan nih. Ini nggak puasa, Duh, ngambil apa tuh, Ngambil apa tuh? Ngambil apa? Adek nggak puasa ya? Coba filmnya mana? Nggak puasa. Adek nggak puasa tau, kakak. Mana videonya? Semua diambilnya. Mana videonya? Nggak puasa. Woi, dadah.